Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Yabe tala pu karing panalangin tamu ing kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Gigante and Dabu family, Ando and Josie Giao, Adolfo Garcia, Christopher Dungo, Harold Dungo, Joy Gonzalez, Ramil, John Romel, Raymar Manlutak, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Avelina Salonga, Joseph Alfred and Michael Salonga, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, AJ, Anika May, Aliana Marie Kayanan, Jasmine and Bong Minaves, Marcy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Frank and Francis Lasco, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Jospe and Lizel Zapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Peter and Aurora Turla, Ben and Gloria Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Cheryl Regala, Romeo and Roa Manlutak, Basilio and Baby Manlutak, Jose Roque, Joel and Ann Hinco, Jose, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Teresita, Renato, Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Zedric, Liza, Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Librea, Joseph Hinco, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apinwar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Cora and Suzette Pangilinan, Fernando, Romar and Joan Gamboa, Jenalyn Viray, Aurora Cinco, Mayet Angeles. Para king birthday da ri Betty Tubil, Daisy David, John Roa Malyari, Terence Mil Pagku, Chloe and Christian Mendoza, Mabel Ponyo, Marian Verdel. Para king wedding anniversary da ri Santi and Dolly Alvero. Para king makapasubaling kayadwanan di Daniel David, Victor and Nardo Velasco, Agnes Marcelino, Faith, Celine and Leon Marcel Sumang, Cathalea, Archie, Alan, Celi, Marcelino Pineda, Giao and David family, family of the late Macario and Encarnacion Pangilinan, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Abner Eugene Gozum, Roderick, Boyet and Rexen David, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Agnes David, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, Mark Henner, and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron, Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Minerva Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, James Benedict Layug, Conrado Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Betty Ong, TJ Castro, Randolph Latorre, Marjan Abande, Ruel Bautista, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle Justin Hinco, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shetles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Michaela, Michaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Abreta, Ralph, Raymart Manlutak, Janet Kiambao, para king malaguang kapaldanan di Cynthia Santiago, Kenneth Coghill, Edgar Lacanlale, John Kerwin Dizon, Rodel Magcalas, Jesus Estrella, Alberto Ducut, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Raquel Culala, Gabriel Ragonesi, Rita Chonco, Catalina David, Araceli Valerio, Divina and Ignacia Evangelista, Alfred Santos, Marilu Douglas, Felicito Dizon, Colin Servando, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Lucina Taruk, Ernesto Mendoza, Jesus Franco, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Dorita Paguntalan, Romeo Lasco, Frank Espinosa, Saturnino Cortez, Paquito Kayanan, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Rosalie Bautista, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Richard and Gilbert Cuenco, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mizzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, Corazon Mauricio. Para king kapayapan ding kaladua di Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Benjamin, Conrado Ocampo, Federico, Estelito, Narciso, Iluminada, Roger, Rosalina, Pepito, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Josefina, Rogelio, Celerina, Francisco, Victoria, Pablo, Epifanio, Oscar, Felipa, Rachel, Orita of Spain, Nathaniel, Abel Senior and Junior, Rosita, Paulina, Feliciana, Macario, Consolacion, Priscilla, Edward, Danilo, Perla, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Caleb, Lorenzo, Jovi, Karel, Julieta, Joan, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Jarvin, Renato, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Charmaine, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Teodoro Senior, Teresita, Eric, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Arsenio, Maria, Benedicto, Angel, Veronica, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenida, Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Marcelina, Renato, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Domingo Tapawan, Rodrigo de los Reyes, Amelita, Jose at Benjamina, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Mitipun tamu ngeni anting metung a pamilya na ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Aku ing pasbul, ngana ning Ginu. Ninuman ing lungub kapamilatan ku, miligtas ya. Ing magligtas nang grasya ning Ginu, manatili yang parati kekayu. At keka antimurin. Magrasyang gatpanapun pu kekayu ngan. Magrasyang gatpanapun mu naman pu. Ngeni ban maging tamung karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, sisian tala reng kekatamung kasalanan. Iyagkas ta ngening miyagnanagnan ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning kapamintuan nang Jesus a kekang Anak at talasuyu, binangun mi ing misa kabayatu. Ikabus mu ke sana king kasalanan at pagkaluban mu keng tulang alang kapupusan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ang Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ing Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Dapat ding Apostol. Ding sablang mekatakas king pamaglupig a migmula king pangamate nang Esteban, mengaparas la angga karin Fenicia, Chipre, at Antioquia. Penaral da ing amanu, dapot kadalasan karing Judio mu. Dapot deng aliwa karela ding menibatan Chipre at Cirene, minta la Antioquia at karin la penaral da naman karing pagano ing mayap a balita tungkul king Ginung Jesus. Ing Ginung Jesus inantabayanan na la, at ding tutung dakal a tau sinalpantaya la at mekomberti la king Ginu. Abalitan na iti ning iglesia karin Jerusalem. Inya tinubud ne i Bernabe karin Antioquia. Inyang miras ya karin at ikit na nung makananu nung pigkamalan grasya ning Dios, metula ya at inusukan no ngang manatiling tune at tapat king Ginu, kambe ning mikalugud-lugud. I Bernabe metung yang mayap a tau. Kitmuan ya king Banal a Espiritu. Matibe ya kasalpantayanan. Dakal lang tutu ring taung melapit king Ginu. Kaybat, i Bernabe, tinaglus ya Tarso ban neng panintunan i Saulo. Inyang ikit ne, tiki ne Antioquia, karin la menatiling miyabe kilub ning pabanua. Makitambayan la king iglesia ning Antioquia, at tuturu la karing dakal a tau. King Antioquia karin la minunang meyaus Kristianu ring alagad. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu pu. Ikong sablang bansa, purian ye ing Ginu. Ulitan taya pu. Ikong sablang bansa, purian ye ing Ginu. Telakad ne ning Dios ing keyang siudad king banal a bunduk ning Zion. Maygit neng kaluguran iting siudad king kaisanu mang balen nang Jacob. O siudad ning Dios, keka sanang pakiramdaman king ing masasabi keka mangayap ngan. Pakibat pu. Ikong sablang bansa, purian ye ing Ginu. Potang isulat ku la lagyu ring bansang mapamintu kanaku, iyabe ke ing Babilonia at Egipto. Iyabe ke naman ing Filistia, Tiro at Etiopia, karetang king Jerusalem manuknangan, tungkul king Zion, ding taung karelang sabian king ding sablang bansa, keya lang sasakupan at gawan nong masikan ning kakatas-katasan. Pakibat pu. Ikong sablang bansa, purian ye ing Ginu. Ing Ginu gawa yang listahan da ring bansa, at karing memalen ning Jerusalem, iyabe da la ngan. Ding sablang manuknangan karin, dalit la ampon terak, at karelang sabian, ing sablang kanwanan a kekatamung tatanggapan king Zion manibatan. Pakibat pu. Ikong sablang bansa, purian ye ing Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Piesta ning pamitalaga kanita karin Jerusalem, at panaun ning dimla. I Jesus atyu king templu, lakad-lakad ya king balkon nang Salomon, at pilupungan de reng Judio. Sinabi ra keya, "Anggang kapilan ing ibili mu ke king pamakikellangan? Nung ika ing i Kristo, sabian mu nang tapatan kekami." Mekibat i Jesus, "Sinabi ku na kekayu, dapot e ko meniwala. Ding dapat a daraptan ku king lagyu nang Ibpa ku, deti ilang patutu tungkul kanaku. Dapot e ko bisang maniwala, uling e ra ko tupa. Ding kakung tupa makiramdam la king siwala ku, at akikilala ku la, at tutuki la kanaku. Dirinan kung bie alang angga, at kapilan man e la mipahamak. Alang makasamsam kareti kanaku. Ing Ibpa ku a minie kareti kanaku, maigit ya karing sabla, at alang makasamsam kareti kang Ibpa ku. Aku at ing Ibpa, metung kami mu." Kapatad kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Ginu. Pasibayu pu, magrasya anggat panapun kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mengapuyat tamu pu. Maninaya at kabis ne pu. Sinambut, mesambut, ing maulaga, menalakaran ka ketang ustung tau. Amen. Amen. Ne pu. At ing katataulian, e tamu pu sana kakalingwan, reting tatagal a reti, tau la rin kalupa tamu. Ing Dios pa rin sana, ing mayap tamung pastul, yang kekatamung tune tukian, parating pipilinan, pamintuan, at parating pakiramdaman. Ing boto tamu sana keya, yang metung a bage na kapilan man e tamu sana kakalingwan. Amen. Amen. Ne pu, tandaan mo, wala kang talo kung si Jesus ang pinili mo. Martes ning kapat nang Domingo ning pamanyubli nang mebie ning Ginu. At atyu tamu pa mu rin pu king Domingo ning Mayap a Pastul. Inumpisan taya anyang Domingo. Kaya pin pu tuki-tuki kanyan, akit tamu tungkul la ngan keting Mayap a Pastul. I Jesus anting Mayap a Pastul, ing nasa na parati, ing ikakayap at ikasanting ning balang metung kekatamu. Ala yang buring malili, ala yang buring mipakarok metung man kekatamu, na tune nang pakamalan. Makanyan na katamu kaluguran parati ning mayap tamung pastul. Ngening aldo, anting pamanyundu tamu king kapagmasusyan tamu king Domingo ning Mayap a Pastul, i Jesus kasabi na la reng mapilan a Judio tungkul king pamagin nang Mesias, ing miparalaybat king Dios. Kaya nga reting Judio, buri da nung tapatan da ne, o tapatanan na la, nung ya pin ing mipadala ibat king Dios, ne pu. Sasabian na nang ayagan karela, pero iti e da buring tanggapan. King taung saradu, agyang nanung gawan mu, agyang gawan mu na ing sabla, ala kang apala. Tutu o ali? Tutu, ne pu. Jesus sasabian na karela, na ya ing mayap a pastul, ing peralan na ning Ibpa. Kasu talagang masias la buntuk, makasara la pamilubluban, pangaras keya. The big problem is that many people do not acknowledge or recognize this truth. Jesus explains why, "But you do not believe because you are not among my sheep." In other words, ne pu, their unbelief is due to their alienation from the Lord. In a matter of speaking, agyang nang sabian na pu ning Dios, uling e de katonu, ne pu, e la talaga maniwala king nanumang sasabian na. They are not on the same wavelength as our Lord. Balamu mu, king metung a radio station, agyang masanting la pa reng kanta, agyang aldo't bengi mag-broadcast la, agyang okay la pa reng DJ ampong sabla, nung e na kayu man mitonu ning pakiramdaman mu, ala mu ring kwenta. Ikwa ya pu ing buri kung sabian, kareting tau, ne pu, pangutangan de i Jesus, nung yan ing panenayan da. Reting Judio, anggang mangaga ya pang daya ing Ginu tamung Jesucristo arapan da, agyang magmilagru ne't sabla, nanu nang gewa na karela, uling saradu la, e de talaga akit i Kristo bilang karelang talapagligtas, ing karelang mayap a pastul. Kaya maulaga, nung tune pin na buri tamung miprotektahan, ma-nurture king mayap tamung pastul, ba anting tupa na, dapat tune tamung makitonu parati keya. Balu taya boses at pamintuan tala ring kautusan na. Kilala taya dapat ing kekatang mayap a pastul. Ne pu. King ebanghelyu tamu ngeni, sinabi na ring sukat tamung gawan, ngana, ring kanakung tupa, balu at pakiramdaman ding siwala ku. Kilala ku la at tutuki la kanaku. O ita, reta reng bage na paganakan na kekatamu, king pamanuki tamu king kekatang mayap a pastul, ing Ginu tamung Jesucristo. Ing sana pakiramdaman taya ing siwala na, kilala na katamu, at tutuki tamu parati king kaburian na. Uling kapamilatan na niti, ne pu, karin ya lalung, ne pu, akit ing at damdaman ing boses na ning mayap a pastul king bie tamu. Atlu pung bage, pero yu nata ne pu ing kekatamung hashtag. Ing hashtag tamu pu, Remember the PPP. Ay, hamong nanya pu itang Remember the PPP nga ita. Ing mumuna pung P, pakiramdaman. Dapat anting mayap a pastul, ne pu, pakiramdaman taya ing siwala, ing boses na. Ing tupa, balu ne boses ing pastul na. Minsan ya mu paswit, balu na at mamintu ya. Iti milyari, uli na ning malambat dang pamiyabe, ya mu ing parati nang pakiramdaman boses. Kaya agyang keta mung metung a paswit na, kilala ne. Aku pu karin king magalang, ita pung metung kung bapa, mahilig yang manyese liwa-liwang klaseng animalis. O tiya, ne pu, minsan na la paswitan, tuki la keya. Mekad atyu itang relationship, malambat dang pamiyabe. Minsan pu nyang anak ku, ne pu, mekiabe ku kang bapa ku, o tanggyang makananu kung bawal, at gulisakan reti, e la mamintu kanaku, pero i bapa ku minsan na la mu pinaswit, o tagli memintu la keya. Nanu pung buri kung sabian kaniti? Abalu me ing boses na ning Apung Ginu, ning kekatang mayap a pastul, kapamilatan na ning relasyun tamu keya. Kaya kapatad, anting tupa na ning Ginu, sana mas palalaman tamu pa ing relasyun tamu king Ginu. Ken tamu pu maralas papalya, mababo ing relasyun tamu king Ginu, kaya magkasakit tamung pakiramdaman ing boses na king bie tamu. Ing pung pamanyimba tamu, gewa tayang by mood or by need. Simba ka mu potang konbinyente keka, o kaya potang aganaka mu mu. Simba ka mu potang mesakit ka, o ating milyaring e masanting keka. Manalangin kang taimtim, pasyeting kang aduan keya. Nanu pu ita? At uling e taya balu ing boses na, e makanita kalalam ing relasyun tamu king Apung Ginu, ing boses na ning mayap a pastul, neng minsan pu karin tamu mapapahamak. Bakit? Uling aliwa nung boses ring kekatamu manamuyut, ne pu. Boses na ning kalaraman, boses na ning ketasan, boses na ning pamaging alang pakialam, boses na ning demonyu, na tutung makalungkut, ne pu. Uling maralas ya pang pakiramdaman tamu kesa king mayap a pastul tamu. Kapatad, kekatamu ngening kasalukuyan, ninung boses ing maralas tamung pakiramdaman? Ing Dios na mayap ing nasa na kekatamu? O ita ning mekad kutang ya ita kekatamu? Nanya pu ing hashtag tamu? Remember the PPP. Nanya ing P mu muna? Pakiramdaman. Ing kaduang P, nanu ya pu? Pakibaluan. Nganang Jesus, kilala ku la, akikilala ku la. Balang metung kekatamu kilala na ning Ginu, kaluguran na katamu, tutung pakamalan na katamu ngan. Amen. Amen ne pu. Ala kang asalikut king Ginu, balu na ing pamilubluban tamu. Anggyang ing reng kabilugan o kabilangan da reng buak tamu king buntuk, balu na la. Pero ing kutang, ikatamu kaya kilala taya ing Apung Ginu? O mas kilala tala retang kule gold o kaya kule blue na meusu ngening panaun a iti? Kasi pu makalungkut, Dakal kekatamu pangaras king pera, o king nanuman pibandian, pati ing Apung Ginu neng minsan e ta ne kikilalanan. Tutu o ali? Tutu. Ne pu, patse pera ing pisasabian agyang ing Ginu, minsan makalungkut pu, agyu tayang pisali. Ne pu, kasaman taya i Judas, pero neng minsan kaugali taya, pangaras king pera, na pati ing relasyun tamu king Apung Ginu, pagpalit taya. Kaya sana, ne pu kaluguran kung kapatad, pakibaluan taya ing Apung Ginu. Uling nung malalam ing relasyun mu at pakibaluan mu ing Apung Ginu king bie mu, alang perang makatumbas king relasyun mu king Apung Ginu. Amen. Amen. Nanya pu ing kekatang hashtag, remember the PPP. P, nanya mu muna, pakiramdaman, kadua, pakibaluan. Ing katlu ngana ning Ginu, tutuki la kanaku, o they follow me. E mu sapat na makiramdam ki king Apung Ginu, o king mayap a pastul, dapat tutukian ta la rin ring yuyutus na kekatamu. Listening to the shepherd is not enough. The sheep has to follow always the directions and instructions of the shepherd. Otherwise, it is in danger of getting lost and even harm. Tutuki tamu sana keya. Ne pu, agyang balu tamung masakit la ring pagawa na kekatamu. Mamintu tamu sana keya, agyang neng minsan e na konbinyente kekatamu ing bage-bage. Uling king katataulian masakit man ing pagawa na kekatamu. Pero ita ing tune magdala kekatamu king tune kaligtasan, king tune kanawan at tune kapanatagan. Amen? Amen, ne pu. Ing pamanuki kang Kristo ya mismu sasabian na e masagli, e mayan. Ne pu. Pero king pamanuki keya, tandanan tamu. Ne pu, karin mu akit ing tune kadalisayan at kaligtasan keka paninayan. Wa, dakal man keka kumontra, dakal man keka e maniwala, dakal man keka salungat, neng kai ditak kayu mu, manalakaran para king katutuan, keng ustu at mayap, pero e ka migaganaka, e ka malili nung keya ka tuki. Amen. Amen. Ne pu. Kaya nanya pu ing hashtag tamu, remember the PPP. Yan pu ing panagkat na ning mayap a pastul kekatamu. Nanu la reting P? Pagyang pakiramdaman, pakibaluan, at parating pamintuan. At pota kalupa na pu ning sinabi na king Ebanghelyo, potang ya ing kekatang parating pakiramdaman, pakibaluan, at pamintuan, karin tamu tune akit at damdaman ing boses na king bie tamu. Amen. Amen. O, talakad tamu pu ngeni. Kaluguran kung kapatad, ngening pagmasusyan taya i Kristo bilang ing mayap a pastul, a pauli ning lugud na, dinau ne ing keyang bie para kekatamu. Marap ta keya king mitmung tiwala at aduan tamung pakibatan no ring kekatang panalangin. Nga tamu ngan pung sumabi, Jesus, mayap a pastul, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ulitan taya pu. Jesus, mayap a pastul, pakiramdaman mu ing aklis mi. Para king Santo Papa at ding Obispo, parati la sanang maingat king pamanipun karing tupa king kural, lalu na retang malilili, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, mayap a pastul, pakiramdaman mu ing aklis mi. Para karing sablang pamuntuk ning lipunan, parati ra sanang isane ing karelang upaya, kambe ning lugud at hustisya, e mamako kareng karelang kaisipan, ing ikakayap ding sablang mipagkatiwala karela, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, mayap a pastul, pakiramdaman mu ing aklis mi. Para karing pengari at talaturu, apakit da sana karing karelang anak at estudyante ing tune masabal at lugud, barang pakiramdaman at pamintuan para king ikasulung ning bie rang personal, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, mayap a pastul, pakiramdaman mu ing aklis mi. Para kekatang ngan makatipun keti ngeni, atagpuan ta sana king sakramento ning lugud, at pamisan metung ing pamanuki kang Kristo kareng pastulan ning bie alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, mayap a pastul, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ibpa, tipunan mu ring sabla mung anak king kural a sidya na ning kekang Anak para karela. Ibat king keyang alimbawa, mabiasa ke sanang mutus kambe ning lugud at mamintu kagum ning tula. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a ibat king kekang Iglesia. Ing alang kaparang tula a babie mu kekami, mirasan na king keyang kaganapan karin banua. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus a maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Gewa na kaming anak ning sala a mibangun king bayu at alang anggang bie. Biklat na la ring pasbul ning banua ban tanggapan ning tapat nang balayan. Ing kamatayan na king krus ing menatbus ing kekaming kamatayan. Ing pamanyubli nang mebie ing pamibangun mi king bayung bie. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu ning mabilug a yatu. Kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit ding kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagmaralumpu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne iti karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikong ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikong ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, i Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, i Among Raul, ing kekaming Kura Paroko, ding sablang pari at magpari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manena ing subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe i San Jose, ing keyang banal a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Ngeni pu king mitmung kapanaligan, manalangin tamu kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu, matula ta lang ampangan kapayapan ing metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot kagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, balikdan meng mitmung ganaka ing kekang balayan, at kapamilatan dareting misteryu ning kekang pangakabus, idala mu ke sana king ligaya ning pamanyubling mie. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king kapayapan at lugud king kekatang mayap a pastul. Salamat king Dios. Benging Dios pu kekatamu ngan. Benging Dios mu naman pu.